Hello ripengrang, sakantiko rimchaksoa dal·gipa video-na. Angni bimung Sengkan Rongmarak, na·simang niangenga Hollywood TV Official channel-ko. Indakemina da·alni video-ba anga ua comment-o sing·atgipanigimin aganchakatna gita am·enga, comment-rangko sing·atenga. Na·a gipinni Facebook account-ko breode ba ra·ode nang·na mai ong·genchim mo. Anga ianigimin dal·de na·sona aganna gita am·enga mo. Ba jekai Free Fire-rang kal·emingna gipinni account palgiparangko na·a breaha mo. Uno nang·na mai ong·genchim. Da·ode na·a ia video-ko bon·e niangbo mo. Uno na·a gipinni account-ko breaniko na·a ma·sina gita man·gen ne. Mai ong·genchim. Aro ia comment-oba sing·atenga, Ijak Sangma, biaban dakgipa case dongakon. Ia sing·atenga mo. Bro, na·song nibo comment-niko, Ijak Sangma sing·atenga. Bro, angade gipinni AC-ko ra·a, email-de gipinni, password-kode change ka·jok, aro phone number-de angni, man·jawama cha·una, aganenga mo. Ian mo. Da·ode na·sona anga agangenok mo, jerangan gipinni account-ko ra·engachim mo. Mainigimin gipinni account-ko ra·na gita nanga mo. Nang·o phone number-ba donga, nang·o Gmail-ba donga, account gital kulibo mo. Account gital kulimina na·a jakkalaibo mo. Gipinni account-ko ra·na gita nangjane. Ra·na gita nangja mo. Ra·ode ra·bo, uade na·songni skasa mo. Na·a gipinni account-ko na·a bregenchim, ra·genchim ong·ode na·a bilongen simsakbo. Na·a jekai Free Fire-rangko bre dakemina, bisongni Facebook-ko brepana nangeba. Uan bilongen risk mo. Bisongde na, bisongo, bisong Gmail donga gapata, phone number gapata, aro user bimungrang donga mo. Ua gimikko na·a bengsipli ra·aming bik change ka·bo ne. Skanggipa nang·ni Gmail-ko change ka·bo, nang·ni phone number-ko change ka·bo, password change ka·bo, ba user dongengchim ong·ode change ka·bo, bimung gimikko change ka·bo, change ka·bo ne. Na·a password change ka·jok. Aro phone number-ko an·tangtaniko na·a on·jok mo. On·jok mo. Indiba uno double phone number donga ong·ode, uno phone number donga, option donga mo phone number. Mo phone number ge·gni donga ne. Ua phone number-oniko na·a, ua bisongni phone number-ko remove ka·bo, an·tangni phone number-kosa uno gapate donbo ne. Uko remove ka·emna. Dikina Gmail-ba bisongni ong·kueba mo. Na·a ua bisongni Gmail-ko remove ka·emna, an·tangni Gmail-ko add ka·bo ne. Maina na·a uko donaigenchim ong·ode, mai dakena, bisongde ua Gmail gitan nang·ni account-kode ra·angpilna man·aigen, hack ka·angpilna man·aigen. Forgot password dakemna na·ade ma·sirikjawa. Unigimin na·a gipinni account-ko brea ong·ode, gimikkon remove ka·emingna bisongni bostukode, bisongni Gmail ong·ja, phone number ong·ja, gimikkon remove ka·emingna na·ade gital dakbo, bimingko change ka·bo, user habijabe ba nang·ni biming, phone number gimikkon change ka·bo, password gimikkon change ka·bo, change ka·na nanga gipinni account-ko breenchim ong·ode, ong·jaode bisong nang·ni account-kode man·angpilaigen ne. Unigiminsa ia video tariatenga anga, gipinni account-ko brea ong·ode bilongen simsakbo, ra·bo. Aro maina gita brenaba nanggenchim ong·a, brenaba nangjawa. Da·ode phone number donga. Aro changjagenchim ong·ode maikai Facebook account kulina gita nanga, video tarigiminrang donga, uko nina gita man·aigen, na·song taribo. Ia changjagenchim ong·ode na·song comment ka·atbo. Mai dakemna Facebook-ni Gmail-ko change ka·na gita nanga, mai dakemna phone number change ka·ani video tarigimin donga, aro date of birth, gimikkon change ka·bo, bisongniko bregipakode, bilongen namja, bisong man·angpilaigen, hack ka·angpilaigen, unigimin ianba ian ne. Ia da·o iarangni anga aganatgiparangko na·song ma·sijagenchim changjagenchim ong·ode comment ka·atbo practical, mai dakemna change ka·genchim Gmail-kora, mai dakemna ua bisongni Gmail donggipa manderangni gipinba na·a brea ong·ode gipinni Gmail donggipako na·a mai dakemna remove ka·emna an·tangni Gmail-ko add ka·genchim. Anga ua gimikko mesokna gita man·aigen. Comment ka·bo, na·songni skasa mo, tariatna sikgenchim ong·ode, comment ka·bo, anga tariatna gita man·aigen. Da·alni video-de iasan, jai.